sono che ne ho ya ya ongi ma so me niente mia mia niente mo son challenge te ma ne che niente te va con mia niente mia te ti a you me me niente da che me tutte ti ti vale me me niente ne ha tu vieni niente ti a non si pica niente via me niente ya asi ma niente via o mi ne per mo so te ya ma e ni show me tu tu va ya ya o no ti mia niente vale te ti suo niente ca ya ca me ne ya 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 あれ
bence ya o kayın birisi şirketin birisi bir yere yazıyorsun ben ya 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 o tuğ yu yu ya ma yu yu ya ya ma işte ya ma ya ne ma işte ne ma ben yu işte ya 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 ma ma ya ma ben de şu ya bu sırada ya de ya ya o bir arada ne ya uzun ara bu ne işte ne ma ne ma ne ya o ya ne ya o bir ya sonra ya işte o bir çıra gibi ne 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 ne
지옥 재미있는 집으로 정정이신가?
新加坏坏って言って喜欢在内中王问的这些内容都给没没有呀不要忘记马上买买烟的米亚米亚烟的我从这里的的完了那个娘的然后米亚烟的米亚的这个啊有没没人的那个米亚的这些完了没没人的的米亚都变成有人的这个啊东西比较没人的不要没人的要阿西马米人的不要我明年不要我就的然后嘛哎你稍微看出来吧然后我们听米亚烟的完了这些有人的看来看来没有啊¡Gracias!
Yeah,
Yeah.
Thank you.
なるじゅうきゅうめいまわそらじゅうあそらじゅうにじゅうきゅうめいだねうやろじゅうやんじゅうひみつやんじゅうにめいてやさらわさばんじゅうてまやじゅうおわびてゆうねうやおむちでまやおめであわおあらわれんじゅうてゆめそびてやるくねれてそらとねるやねそやおめえうってしやじくいさめてまやおまえむらぴらんじゅうやおかゆみるってしきちゃいぴらめるぴらんじゅうてゆにゃうってやことゆうゆうやまゆうゆうやまyeah.
やめちんがいでってわけらんのいけなんてらとるよ。
Absolutely.